kima ya kudia anfnanavwanda na kisalu kisalu ya oke pesaka mutu ngolo to mpe inswa samboni baka kima ya kudia donk mutu mpo avivre il fout alya libumu oyo eza na nzala eyokaka lisusu te populatio to mpe peple oyo aza kofete na nzala akozala na mawa donk bandeko ya fondatio millair lutelo babakaka

Il hein, y a Beto Mpangi, Bilele, le grand malwata. Ah, Petio, c'est un bon conseiller. Hmm. Viens en tika, viens en tika. Viens tika. Et ça niveau naïote, <laughs> Petit nanga bilele. Mbote. J'ai confiance. Kifou n'en a la beto. Alors m'pangi, euh, pour la seconde fois, j'ai sali euh, le diacre Matondo et sa fille. Nelly. Depuis paroisse Matondo, c'est assez capou. Diacrematone. Hein? Alors, beton en plus emboté, diaca, la bampanguiniose, il y a même on a qu'à papa Davin depuis. Tambe, mais ça parce que il y a un petit problème qui est en cours avec ce béton. Il émettre régulièrement, mais d'ici le 1er janvier, le 2, le 3, beton qui est foutu qui là qui sans béton qui émettre convenablement comme l'habitude, comme avant. Ok, donc. beno vwanda eh, ya kosia ngalala rtm betike toujours eh, no eh, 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 na twala betike toujour na zulu betike toujours pemiere chaine ina ke na komonisa bachaine ya kaka motindo ya kodiatila kena komonisa bachaine nyonso ina emebutuka mazone topemebutuka bubuya alo betinendaka kofutula matondo ve na mfumu na beto ao na beto mese pamilbaduabadche toto

c'est Marque déposée. Il y a une appellation y a mon marque déposée. L'homme du développement je sais pourquoi. Mon père baptisé en l'homme du développement. Ben écoute moi l'homme du peuple il n'a pas. Mais l'homme du peuple ben nous prouve en quoi. En quel homme du peuple. Mais l'homme du développement ça se voit il ni. Bah vrai. Il y a une réalisation, il y a quelles motindu ge na kosala yawo bampangi ya kaka donc beni onsi ge na kolanda beto na bayinzo na bifula motindo na motindo e elokola directeur de programe na munu le sarcosy gabindombas le toile de berger letrece yi na mona kopesa mpe mboti ya lozitu jei confiance zinga wayala kwako parske nge pesaka beto Eh, iswa sam bito kuza vanda na espace yae enge eh, pesaka beto bafonction yai betike na yawo juskela sa moti betokuza vanda na yawo ya chefe ya production radio e eh, nge pesaka beto eh, kilo yai betike na yawo bubu yai kanati beto lendaka vanda na émission yi naki na kokartonei lokola emission na beto yai nge nani iyo nani En tout cas, ben nous papa d'avant. Et il y avait ton pasteur de l'autre côté, derrière notre, le bain vitré, là où se trouve notre frère TKD notre frère Madison, l'air Sonnet. sonné. Je salue aussi le pasteur qui est là. J'oublie encore le nom. En tout cas, je vous salue, mon pasteur. Et à bientôt, à la radio, à la télévision, je ne sais pas. Mais du moins, il est déjà dans nos murs. Okay? andike deja na beto kintwadi na kati ya eh, inzo na beto ya madidi keforo beteke kozaka sadila bisalo na beto nyonso beno nyonso oke na kolanda beto na bifulu ya motindo na motindo beno nyonso omelanda beto ebeno nyonso ozola luta na kati ya baemissio na beto beno nyonso kezolaka ndinga ya papa davin motindo mozaabisaka beno ne vous en faite pas betuke na beno kintwadi betuke tatama na kovwana na beno kintwadi tubati lufua tompe maladi yi na lindaka salati betukuza vamba na beto na beno tompe betukuza luta v na bamanaka na beto munu na beno kaina nzambe lozolo betuke kuta na mbazi na emissio ngenani yonani llll v de chance de prospérité vié de nabeno nyonso ke na kolandabeto nge ana umi inkezola mun enge aa umi inkezolaka munu co yaiumizolpapa adison epesaka batu palpitekombo oyo soki nalobi kaka kumi likubela olingi nga sava olingi te o diable c de 'ea la loi de la natre meme paster oza wana loba te mpo oza paster bandimbi nyonso balingakayo bandimi mosusu baza na kati ya eglise na yo batongaka yo ese esala la ladila natir kumidi kubela kumidi kuzola <laughs> alor beno nyonso kezolaka munu metondila beno bamey v entoukas nzambe ivanda na beno me kozimbakana pe mozabisaka beno x mon1 ya mebikana kilumbu mosi sama betosabuka iamvuina ya mebikana kilumbu mosi betosepela tete bonan me kilumbu mosi mebikana

bika mpe nzambe saa komona beno e beno bika na mbote lemvo ya mfumu nzambi monana kati na mabuta na beno baja